Muito boa noite, muito boa noite. Quem kokanda dia ukul de Congo. Uno ikato bobela eyo yonti kala kuna mbanza Congo. Tuboke langabo yala ku. Nzevo aengi kazeki aki ya intiko kasi yala ku kuna mbanza Congo yinanga. Mbanza Congo lugwabo mbanza Congo ifulunga kikala zingila yeni sedieto ne Congo. Ene Congo isedieto utusisile bekikulu tutwa zingile uni yani bo kalukomiko kalukatulipeko apangizama yebobela bo ya ilumbu seto bobela kunanga kutuka sedieto kulinanga kifumu kieto lugwabo Renu du Congo eyandi tata kuna mbanza Congo kele zingila kagute ana eto kuli mwakulu tunilanga ana ne Congo kansi vakala efulu kimosi akele bogla bo yala ku yala ku ifulu kakele vuanile ni tata evo nzenza lueke ifulu akele kumvuandisa uyadide kuwa nzevo nakala mwana ne Congo fete zaya chashilu yala kuwa ekuwa na gadile kuwa koto aka ibai kuwa endiona yala nge kuwa yani gwanwa imambu 15 modi dietela ambuta wau kuna mbanza Congo eyoyonti kyo ifurki kele vuane ni sedieto bo enzenza nakaluaka afito kungyadile ku ekuwa eyoyonti nti chambu eyoyonti yenene inam eyoyonti kaibuako yikuluka ambabo ya yelumbu tomona kuna redi social za songelebo mwana mosi obila komwani Chris Tucker kuna Amerika ngaka utugile yande kansi engindu zemindele mukena babeli nangeto mnatanduki eto bo nabani kalupila lwaku azenge mutu kwengatu kengeye kadali yako na nani munalubila monito bobe baba mono lufilo longu diamu Congo ne kapitao lembe kafuku wene iluvila longu diamu luvila lo sediama ndoma nueno ne fulu iluvila lo sediame mono yoyo isiso afa kutusisile bona nabandika luvila lwako ngebo azenge mwana nani ya opebo na lukala lubila no mosi kaloleni sopa na kodisongele bonge yani mbuta yenlek dio ima afa kutu sisila kuna tutuke wetu kuna sedie yetu ne Congo kuna yala ku yifuluke kele vuene sedie yetu yandi ukalavu fumu yurwa Renu lugwabo Renu du Congo yandi intu ewa yala ku eyoyonti kaibuako
ya ise mbala tatu vo tai ki mosi kenti kibuidi enda ambwenti ambutabo lupe kise kubo lutai lontie yala ku ibuidi kuna mbanza Kongo ya ise mbala tatu tuka ki utile yo yonti elutai kalubuako elutai na lubwa kisongele bodia diambu ya ilumbu muna tango tuni nanga bo fumu pa tuni nanga yani bo João Lourenço i fumu pa endio no tama katukiti nalo muna bo lutai yo linti yala kolo ibuidi kisongele bodia diambu ambutabe o ambutabe tabo ele bani kiko ekoma bidi bani kimenga apiti bangi makinu alomba kwa kaki zetu bo atutela kijamu litokwizi kuntwala kindu vo sumbula ambutabu ande koko abudi de ngoma alele tuka kokila 20 horas tema suka muna 7 horas abenge mambo tu banganga muna kikulu kieto abule ngoma anatiri masikinu abudi lomba kozi kaki zeto mono kamba ito kulukamba bo renu du Kongo kadituka konkakako kuyani mosi fumu nzambe inzambe ephungu tubange eto kundatu tuka tuninange yambuta zetu azeki khulu kieto mkona lombi ngini nanga bo ewu ambuta vita azeki khulu manu maya vangwa kuna Swiss mulanda ulinanga mbuta ewu ato boba bo kipa vita kazeku kutuka kipa vita go mkuna sasu lingini nanga mkuna sasu lingini nanga ya ilu muvoka lukelo zako kuna yonti tubokla bo yala ku yo ya ilumi lutidi lumingu lutidi vabwa lutaya lutaya na lubwa apiti bange kimenga luna bange ekombo moyo lolomba kwa ambuta lubonga lolo tayo lusebo lutayo lokauka zoze fole zituka kolutayo emo makaya le fete vingla vo makaya mabagyuma abakaluta yalu alunda disongelebo diambo ditwa kuiza yani fumu yetu João Lourenço kuna ngindu zama ya itangwe mama ene Kongo kuna kitsasa mambo mubwameni nanga kuna ngola kotuka yani ne Kongo lutaidiaka kuna wodi yala ko lubuidi disongelebo echi diamuri to kuizi kuntwala fumu nzambi seka kokola kasi fumu nzambi naka kokola endingani kaibagila kumkakago endinga kaibagila ku Palestina kobo kuna Israel maluvunu apangiza mandinga nzambi kuna ne Kongo ibaikila kuna mbanza Kongo kabobele ya yitangu nzambi seka boba tangu ifweni ana ne Kongo lokala lokubama fumu nzambi seka boba tangu ifweni tokala etokuluba kimosi enzola esedieto seka boba ne Kongo kwenda kulukambi ngini na Manu Afonso keva kikita ntumitangwa mbuta kivila keneko kwenda bobi ngini na Mama Anakunda kumba levuka tomu kele diambu de
diambo ito bobele unu yala khu kuna yala khu yutaya ki bua ambuta hela lombre ko fumu nzambi ko kuma semeto kuma khaki meto abani ke kimenga ke khombo aleka pipa mvima tie kunsuka itwa kurusa kama bo diambo mukwiza dini nanga Jean Lorenzo seka tome se mambo kuna bata ekuma yandi mwana bata geni nanga uambeni aukulu akele bangi mambi tangu ifwene aukulu fuafua kama sala mutu ko alenda swama alenda kote kuntoto mukulu kamba ngini nanga mambo toko kambe mono eno kalutomo guwako kasi mono mugwangini nanga tangu ifwene anane kongwa tela mene mono pe mukulu kamba ngini nanga bo tangu ifwene Luiza moni masivi mabanga ma kasi tufite kalaba kimosi ma mengi mabanga ma ya imvula to gatika 2019 ma mengi mabanga ma masivi watu bengi mambi kuzombo silumona kima mabanga ma kuna kitsasa silumona watu bengi mambi kitsasa kele bonde isikitsase koko kavena mutu tina ko ao kulusia vafua modi tsumi pasi ya mona kakala efulu ki swami nako mukulu kamba ngini nanga Diembu dia kitsasa na dimana kuna Congo Brazzaville silu sivika ya imvula to gatika selo mona bo sasongo chuka kala diaka ko mukulu kamba ngini nanga edio diama irukeme mono nalo mona bo ilubunini lupaba kine kisiko mwana ni Congo ngini nanga maukulu to bange mono ito megwa ekuma mukukhamba ini nanga mukuza kukhamba ini nanga tangu ifweni enjona mona boka pange mambi ingwa kikonga otuka kuna vumu kimafuta malobasa kakukhamba boke mena engeye kumba kukimena Gyume ngeye na yuma bosi bwenge kasi wautwa zinge ngeye enjona bila kana kuizeki keto kabangi mambi yani bita kasi ngeye kemena ukikonga enjona kaka monketo ukikonga kemena ikumba memono kasi ndiona kuizi ntimambi kabangi mambi ngeye lufalwani mona mungeyi yani bita kasi ngeye nabila kana wale bangi mambi vondele nsiku kasi nsiku boku bondele myoko enjona kota muna nzila kubuka bonde ngeye muna kumuna mukulu kamba ngini nanga makuli banga ke mono kisimba nga yuma yatu ko kansu mukulu kamba ngini nanga ambuta zama Godinho Holanda Zolubonda yayi nsamu nga kala dia ngina nga dia kulukamba kembo te kukanda dia ukulu kuna mbanza Kongo lutumakalanga yukembi dia mbudi dibanga mene ekuwa koto akaibai kwa luta yelubwa ambuta penge maukulu mambu mkwiza mene nanga lutomasala kuna yala kuu di matondo kimbote kenu